Tsawra ai manaw manang ni, ndai hkyingden hta e Facebook account langai mi hte log in galaw da ai rai tim, kaga account langai mi naw lang mayu ai ni a matu, gara hku kaga account langai mi hpe log in galaw ba nga hpe bai tsun dan na hku re ai. Shawng nnan anhte ni gaw kaga account gaw tinang gaw galaw da. Dai gaw hkrawk de seng yang ndai hku rai sai, tinang gaw, tinang na account mying ka bang dat u. Ngai gaw M King nga ngai na account mying re ai majaw, dai wa hpe tam dat sai. Ya mu sai, ndai account rai sai, ndai hpe e ngai ya mu taw ai, ndai photo hpe e gara hku di na i nga yang, anhte ni ndai tinang na account nan kaw na ndai cover photo langai mi mara tawn ra ai hku re. Dai cover photo hpe anhte ni gaw tam ra ai. Dai hku tam ngut sai nga jang, ndai myi jut na, ndai wa kaw wa kahtawk u. Dai kaw kahtawk dat sai nga jang, ndai hku bau hkra wa ai. Dai hku bau hkra wa sai nga jang, anhte ni ndai copy link nga hpe, ndai wa hpe kalang mi wa dip u. Dai hku wa dip sai nga jang, copy la da sai hku re. La da sai nga jang, ndai myi jut hte pru na, tinang mi na nga ai shara kaw sa na, sa ngut sai nga jang, anhte ni ya ndai wa kaw e sa na, dai kaw e wa kahtawk na, dai kaw e kahtawk dat sai nga jang, ndai hku bau hkra jang, gang shi u maw, ndai log out nga hpe, ya lang taw ai ndai Myu Sa Awng nga account hpe screen mi gan pru ai re ai majaw, log out nga hpe wa dip na, ndai wa hpe wa dip na, dai log out nga hpe dip dat sai. Dip dat sai nga jang, mu taw hte maren, ngai na Facebook account kaw e Myu Sa Awng nga bungli galaw taw sai hku re ai, pru mat sai hku re ai. Ya anhte ni gaw kaga account hpaw da chyalu re langai mi hpe nang kaw bang na re ai majaw, ndai log in to another account nga kaw anhte ni wa dip dat na. Dip dat sai nga jang, ndai hku hkra wa ai. Ndai hku hkra wa jang, tinang shau da ai, myit copy link la da ai account na copy link hpe anhte ni dai kaw wa hkra dat na, na hku wa dip dat sai, na hku lahkawng lang wa, na hku loi mi na hkra dip da sai nga jang, na hku ndai shawng na kra sa da PASTE, paste nga hpe anhte ni wa dip dat, dip dat sai nga jang, na hku rai sai, na hku rai sai nga jang, anhte ni ndai shawng daw na mahkra, ndai hte mahkra gaw anhte ni cancel galaw kau na re ai majaw, ndai lawu na ndai wa hte anhte ni dai hku di na me e cancel la kau na, ya ndai kaw e ka sa shahkrat sai, ka sa shahkrat na ndai hku cancel la kau na, la kau na me e ndai kanan hpe anhte ni ya na zawn lu sai, ndai kaw tinang na password ka bang dat na. Password ka bang ngut sai nga jang, log in hpe dip dat na. Dai ya, M King nga account gaw bungli galaw sai hku re ai. Dai ya, ndai hpe mung anhte ni like ni wa mai jaw ai. Ya, ndai mi na shara kaw bai sa na me yu ga nga yang mung, anhte ni dai M King a account gaw bungli galaw taw sai. Anhte ni ndai kaw hpa bai, ndai sha ndai lawu de anhte ni gang yu wa na, dai hku gang yu wa yang, ndai log in nga kaw bai wa dip yu yang, ndai hku bau hkra wa jang ya gaw, anhte ni gaw ndai save and log out ngu ai gaw, anhte ni Facebook kaw matsing da na nga lachyum rai dai kaw hkra u. Dan jang dai ngai na Facebook gaw, nan e gaw Myu Sa Awng Hang nga ai, ya kalang bai bang dat ai gaw M King nga lu wa sai hku re ai. Lama na, account masum naw lang mayu ai nga jang gaw, ndai kaw bai wa shang ra na hku re ai, chyeju grai kaba sai.